Lima nga mga kwalipikado nga estudyante ha kolehiyo ha kada barangay ha Eastern Samar iton makakabenepisyo han Presidential Scholarship Assistance Program nga kaparte han Bawat Barangay Makikinabang Scholarship Program han administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos nga iginpapatuman ha bug-os nga Pilipinas. Sumala kan Provincial Education Program Coordinator Manny Arago, an kada barangay ha bug-os nga nasod in may alokasyon nga 200,000 pesos tikang han national government. 100,000 pesos hini para hin usa nga hard project han barangay nga ginsuhestyon ngan gin-aprobaran nga pwede himuon. Samtang an 100,000 pesos naman in para han nasabi nga scholarship assistance. So, ini nga scholarship, ginpapatuman yana nga school year. So, ito naton kada barangay magpipili hin lilima nga mga scholars. Ideally, sana graduating student para at least makahuman hira yana nga tuig, ngan iton masunod nga tuig, iba naman liwat nga mga scholars kunta. Lima la ini nga scholars ha kada barangay. So, priority kunta talaga iton aton mga fourth year students. Kon pananglitan, waray nira fourth year students dida hiton ira barangay, pwede man liwat iton third year or lower year level nga magiging scholar. Basta importante, lima la. Nakarawat na han gobyerno probinsyal han Eastern Samar an pondo para ha implementasyon han programa dinhi ha probinsya. An mga benepisyaryo an ginkikinahanglan magsumite hin mga dokumento sugad han barangay endorsement, certificate of registration o pamatuod nga naka-enroll, certificate of non-scholarship ngan certificate of grades. Ini nga mga dokumento in igsusumite ha municipal coordinators o ha barangay. Antes naman makarawat an financial assistance, ginbuhat anay an signing of affidavit of understanding han mga napili nga benepisyaryo o presidential scholarship beneficiaries tikang ha mga barangay ha bungto han Quinapondan, Taft ngan San Julian. Ini nga scholarship in one-time payout. Karuyag sidngon, bug-os nga makakarawat han benepisyaryo an 20,000 pesos nga iya scholarship grant. Ginaaghat han gobyerno probinsyal an ngatanan nga barangay ha bug-os nga probinsya nga mag-asikaso hini para maka-avail han 200,000 pesos nga pondo tikang ha Malacañang. Tikang ha syudad hit Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.